Karibu mwami moyo kwanje, karibu mwami. Atio murisi wa Western Nyota TV mmetabananga Reverend Nelson Ofunja nindi omwai Saints Covenant Church Huruma. Ninya so karibisha nendo kubora mbwe karibu ndabe changa ho Western Nyota kuri Lwakutanu ochaka saa moja na nusu chechuri nibu karibisha mbwe nanange ile kunyola kurembo siya Nyasaye yabana luma nafwe Nyasaye bongere mikisa anyola kuperese habi kanisa yefwe Saints Covenant in headquarter la Busia County as was Christopher Funja na nyala wanyola unamba esimu 0722365269 nino ndramo 0722365269. Karibu mwami Pohesa siavlano nitari ya Yesu hano daile membe kyo mwami karibu ile kunyole okwekeo kwa Nyasaye metabana Reverend Nelson Ofunja nindi mwai we kanisa ya Saints Covenant Huruma. Ninya so karibisha ile kunyola kuweka mbosi ya Nyasaye ya tukasi delda alwarero ili kunyola kurakala Nyasaye pangle kulwe myoki fwe ulishamlala ninya fungu lala nawe masayo mana kunyola kuwekea kuwarari Nyasaye atupangile. Baba Nyasaye webasa handi kulwa ulishamlala ulawura ekuwariyaho sakasi yablano mbotu kasile mbumani kunyola kurot laori mahuakalako kasile kulwe myoki efwe balumba ninja kanende balabosi babani bagurra mwami saba mwe umberese mani nende kunyari no umberesa o Nyasaye ili kalaki no mano makabe katla ori nganyola kubakia habe kuri shamlalo bana kanyola bitamta Yesu Kristo saba no subira amen. And karibu ile kunyola kuweka nawe humbosi mwe umukaluhire Nyasaye umukaluhire mwami wefwe ama umukaluhire Nyasaye wefwe nicho okuringala mustabo sia Isaiah nabii Isaiah Isaiah kadatu umuryango kwa mamu kadatu cho ingale nyari chibiri 15 nde 17 ile kubone mbe Nyasaye alomaloma nafu sina mwamwefu alomaloma nafu sina ile kubana kuweka humbo sino mbo kumukaluhire Nyasaye. Ndagani wala iti mustabe sisa Isaiah kadatu lunyalo 15 nde 19 wala mwe ingala kanuni yokinyasaye omwami Nyasaye wefu abola ula ori omlungihi owa Israeli abola mbo mukukaluha nende muku ohwe onjeresa mbwe niyo uri obuonia bwemwe ne muku hala no huedemberesa nende okuba nende echuoni mbwe niyo mumani kemwe kari lakini asumwa fukirira kano haba ne olunyali omina kasasaba luwola mbwe na mumabola muti mbwe huneruha handi huneruhira hu farasi mbwe huneruha handi embiro hunehonzira farasi echiri chembiro muno lakini abolati mbwe muneruha hu farasi lakini bala ababahaba bala ababongaho bala abasukubemwe bachokuiruha embiro okubahira ninya kunyola okweka huwarino no manyirisa Kinyasaye lomalomani nafwe nende kala Kinyasaye yenya kunyola kumanya hulo humukaluhira mbore mbo kweka ohumukaluhira Nyasaye ni mundagano ino Nyasaye alomaloma nafwe alomaloma ndeiwe oba notekeresa ehwara Nyasaye sakasi yablano mbo ula omwami wao Nyasaye wahulonga walonge kulunde sialo ula omtakatifu wa Israeli awela mbo mukaluha
nende mukhweyonjeresa khwawo niyo okhulimo obuwonya bwawo, nende mukhula okhwihala nokhurindirisha nende okhubenda echuoni nokhumulingala Nyasaye mbwe niyo mumani kawo kali, lakini abola mbwe lakini asimwafukirira. Nyasaye ulomalomanga ni nawe, Nyasaye alomaloma ni nange, umuhana wefwe, umusiani wefwe, mama, baba, eoru tekerese mbosi ya Nyasaye wosu alawo bano tutekere Western Nyotano. Nyasaye abona mbwe mukaluhira Nyasaye uno wa Israeli abona mbwe mukaluhira Nyasaye nende ohuluha mbwe niyo ohurimo obuwonya bwefwe, niyo ohurimo efwe ohutula muminyahano kiyefwe, niyo eirimo efwe ohutula muhubitira mubudinyu ndobusito ohurimo. Nabona mbwe mula muhweyonjeresa nende ohuba nende echuoni muniye ohumulingala Nyasaye uno niyo ohulimo mani kefwe, lakini abola mbwe havasi khwafukirira eseni nawe ewe rutekerese mbosi ya Nyasaye mbwe siwafukirira. Abandu bangi musialo muno bali neminyahano babitira madinyu, babitira mahuwaka kabuhane, kulwe bindu babitiramo ni Nyasaye ulomalomanga ni nawe, alomaloma ni nange, alomaloma ndebulisi amulalo lotekeresa mbo mumunyahano kekyo muma bindu byo bitire monero kunyahana. Nyasaye abolanga mbwe obuwonya bwawo ili huonyole ohunyole obuluhi mbwe omufunyire Nyasaye. Abola mbwe mukaluhira nende mubuluhi mbwe niyo oburimo obuwonya bwefwe ama kununulwa bwefwe, nende muhweyonjeresa nende ohuta esubira lyefwe muniye niyo amani kefwe kare. Lakini bandu bandishe bafukira onyole mundu ewo mwana efwe obita muminyahano, obitire mu malwaye, obitire mu matemo, obitire mu bindu bikabuhane ebihuhwire nyumba yao, obitire minyahano mingi katakyo ukire mbona nyole buhonyi bwawo otulaye abeho abandu bwesikana lundi sibanyoro honya oberi nwete banga mwena nywele no buhonyi, lakini bubwadye buri mbo manyire mbwaruo Nyasaye wahulonga, Nyasaye wahusialo sino wahuteresa mumerane nde musura yae mbabolanga mbo muhuwewe ohumukaluhira nende ohuweyonjeresa nohuihala nobuluha muniye mbwe niyo uri obuwonya bwawo ama ohununulwa hwawo. Nuwahechereho wamfunyira Nyasaye mana wedemberesa mani wata esubira lyawo muniye abona mbo mani kawo kari ao, lakini ehuwalala Nyasaye abukiswa ni nange ni nawe ewotekerese mbosi ya Nyasaye mbo bangi hwahaya nyolo abona mbo lakini simwafukirira. Abula mbwe abangi hubola atani ndari Nyasaye orinde makesi kao, orinde ngaluo para, umanyire ngaluo nyale hwehonya, umanyire mbwe nyela ndanyolo buhiri bwange ama ndanyolo ochani njeno orinde makesi muno. Abandi umanyire mbwe ninjaho ori aundu fulani aruo mlakusi fulani umberesanga hekohe ni homba, umanyire mbwe ninja aundu fulani ndanyolo buhonyi nyolo Nyasaye abola mulunyalilo humna hasasaba mbwe, lakini mwabola mbwe haba kuneruha malwaini kecha abasukuni becha ewe sika umanyire mbwe nibicha bino ndinende bahinganga ndachaho fulani ori mulukongo fulani muresi fulani anahole sindu siti abadu yakubola mbwe bechocha bahuteresi
ewa manya bakuteresanga nyolu Nyasaye wala mbone ruha hani wala mbone ndekhala ku farasi mbeni kona chembio abandi hani mwezi abandi onyole undi orinde simienu hani baruosa abalosi mu Kongo undi oruosa neobolanga niwe no bora basyo mbwengo horoti so namenye nyanga fulani so namenye myaka fulani wamanya opimira abantu otifana newo abadonga woone omuruhonde embiro hiraho Nyasaye wakulonga obola mbwenderu ku farasi nderuhira ku misambwa nderuhira ku bintu fulani Nyasaye abola na bola muhwaliye bola sambonderuha neomanyenga luicha abola mbwe harahore balaba na kuyimane na bana kukiya baneruho kuhiraho tsasi ablano Nyasaye lo malomangani nawo orutekeretse mbosi ya Nyasaye byahwere mbwabura kalaki Nyasaye arulo malomani nawe karulo malomani umwoyo kwao karulo malomani nawe ewe omusubira tekeretse mbosi none nekata no tamusubira Nyasaye wahulonga ni walonga bawonisibwa ni walonga batawonisibwa niye Nyasaye walonga buli sindu no muhaya katano tamukanya Nyasaye ni wahulonga ebebiri mwisho handi umoteba ni Nyasaye walangambwe obuluhi bwao ama omurembe kwao ama obuhiri bwao mama ewe baba umwana efwe otekerese mbosi ya Nyasaye mbobuhiri bwao buli mukurindirisa Nyasaye obuhiri bwao buli kumukaruhira Nyasaye sukuri uluwo kucha balaba kuberesanga mayirisi balaba kuberesanga ibindi no khole ibindi bikabuhana eminyahano kyo bitiremo oluwone olurei obere no nyahana ukenda no chei wakenda ne omanyire abaresi bari ku Kongo lwose wamalengo ngecho cyose mpaka wachikindi lakini utanyolo murembe utanyolo buluhi utanyolo kunyola okuwona Nyasaye bolangambwe mukaluhira nendo kwihalas okaluhira Nyasaye mana wihalas obohulu omunyano kyoiruha nange noche ni bakhusaba bino Nyasaye khoborasa mbumubese moyo kwao asa khusabira mbumuretire sinso syosi abolanga sambwe mukaluhira nondo kwihalas onanyolo bulamu onanyolo kuona onanyolo kununulwa na bola mbo muhwenjeresa nendo kwerindirisha nendo kutesubira lya umukati mwai nyonu mani kaukare amani kohira basukubaho akohira bile byo minyahano kyo paranga mbo kyahuhaya kira ekiedala lyemwe Nyasaye bola mbwe mukaluhira nendo kwenjeresa no kumurindirisa nyomuri obulamu bwao nyokuri okuwonisibwa kwao nyokuri obuhiri bwao nyo okurimo amani kao lakini Nyasaye bola mbwarinde chidani nafwe abana babandu mbwe asohwakanya ate sai nonyina ndabani nomano mangani nawe Nyasaye lo malomani nawe otekere sembosi ya Nyasaye arubolanga mbwe nona mukaluhira eminyahano kyobere nakyo nonyahana kinyase dada lyao kinyasa bana bao ekinyasa kunyasile mumbere nyingi mugalola mukaluhira Nyasaye onanyola ohuona onanyola hununulwa onanyola mani kao muniye otesika ewo bechanga nebyo kwesika mbo bintu fulani Nyasaye bola mbwe none sike sindu fulani byo esikirevyo no para mbwe nyo byo neruhiraho abola basukubao katani bari bahuyima ne omanyire mufana ninja ku fulani oyana hinge bilayi abola mbo basukubao banacha ko bahingi babahingi ewe ni wiruha no chei abola mbo banakubitaho embiro banacha ko bale bakudumire nali ndi wona cha ko bale si abo tulamu Kongo ne banacha ko bandi abatula embe kachindi batule bukamba
batule Buganda, batule Tanzania, batule mbeka chikabuhani wahamwe sikire Nyasaye otula hekuli mwikulu walonge kulunde sialo okumanyire omanyire nde basukubao omanyire nde bala abahuretere minyahano nde sando mbwamuretere misigo kyao sakila nabola mbwe mukhuli okhungalukhira nende okhuweocheresa mukati yange nyo iliwo obulamu bwao okhununulwa khwao obukhiri bwao amani kao nuwahechere werindrisa khu Nyasaye uno nyolu Nyasaye abola mbwe onanyola obukhiri ngotuwe Nyasaye narulomalomani nawe onyala obubitire mumanyano fulani obitire mu budinyu bungi okotuwe mbona nyole n'obukhiri bwao Nyasaye arulomalomani nawe esikhasi ya bulano yenyo mukaluhire onyala waba nuwahatema otemere Nyasaye uno handi uberenge bikhabindi nomubere senyanga bwe Nyasaye notahoroti ebyo bwoni ebinonde hana nabyo ngotwe no manyire Nyasaye okulamanga ama Nyasaye wahulonga bani Nyasaye ofwana otie sili Nyasaye wahafuanania nendebe hobao nendebe busibao sili Nyasaye wafuanania nendebe chabao ulomalumanga ku Nyasaye walonge kulunde sialo wilotubere sangeri ubande fula buri buhia ni Nyasaye otafananiwa nende bana babandu asuwa mfuanania nende vilabi wiruhirangaho abona munone rukire byenebyo basukubao onaberukira no para mbubuhonyi bwo natulayo lakini basukubao bana babembiro hiraho nyo sikera mwoche no konye no neminyano kyo sikibwa Nyasaye olambwe ngaduhire ili unyolo kunyolo murembe ili onyolo kunyolo kununulwa ili onyole okunyola obuhiri abola mbo muhuichane ndo kumurindirisa ndo okuikhala ndo kuta esubira ya mukati mwai nyolo manikao kana nyorehana nashabire Nyasaye mbwe yakuhonya waparisaho kubudinyu minyano nende bindi byo bitiremo waboraho Nyasaye mbwe nyokaluhanira odalwana nyangaino Nyasaye mburire mbosi yao mbobona mweso kaluhirasa nendo kuicho huluha mukati mwao obone mbwe Nyasaye ndetusire mberi wao omwami wanonga ewa mmanya nitalongwa munda ya mama wange ewa manyire ochabu bandu bakabu abo para banakuhonya asiba kumanya notebulwa bakotwengo wadongwa munda bakotwenga luwamenya nyinyo kubora omuhewa wosuwosu wokundekeresa mwe aru Nyasaye nukulingale liyubani litula nokubone sirone ndesidete bindi bilabi mwana munda takanyelo khola bitweke sanga mwe aru Nyasaye onyala buli sindu ula Nyasaye otahirwa asalo madama mustabo siya Hosea hasasa banoshomo lunyari lwemberi Hosea hasasa banonyo lwemberi abola mbwe ni omusumba Nyasaye balimana mbwe ija mwiche kufunyire Nyasaye mbwe atari mbwe arehere kwanyola ebidonda ama kwabitira mu budinyu mukhusanda mbwe lakini yosi handa nanyola otuwonia na handa nanyola okuwonia bidonda byefwe kulweso omulango kuno kwicha mustaweso sya Hosea mbwe rakhumukaluhire Nyasaye wefwe ekatani atulehere khwatandulwa abandu bangi bachichanga okukhonya obuhonya undu wandi nibamara khweringala nanduchire mukanisa wapara mweninja mukanisa endi bulano bindu bino binakaluhana biti nochire ono ukambwe njire ndala Nyasaye nisimbona ho bukabuhani lano no temo kwiruha undu wandi Nyasaye ngalanga mbwe sakila abore mustabosira abore mwaizaye mbwe mohu kaluha nende okuyihala no wuluha no murindirisa nyo eirimo
obuwonya bwao nyo irimo okhununula kwao. Mara hangi bana babandu khukaluha khuicha khu Nyasaye lakini khurindirisa okhwedemberesa okhuta echuoni ama esubira lyefwe mu Nyasaye nesindi situhaye. Winye wiche ku Nyasaye omusaba lakini neoberesa Nyasaye ibasungu balamba ultimatum. Nyasaye no tahonya nyanga ino esenda chaku kuba abariyuri banyingala kuma kuwakanya wichire ku Nyasaye no umo kwedemberesa oure ouluha mu Nyasaye oure okuberesa Nyasaye no kutekeresa mwe Nyasaye bolasi okwinya kwa Nyasaye ni sina kulweso oumire murembe oumire obuluhi oumire obuhiri onyaha no turano noche abandi bochire moni bari abaganda abaresi ochire onyasi bemyana obitire mu nyaha nemyahano kyo kichirire Nyasaye malumangani na mbakata no bitire mukutandulwa nende kata no bitire mukukuywa obitire minyahano shumbanya sabo la muhoseo ibola se khasasa bandala mbere hawo mukaluhire Nyasaye atutandule lakini handi anatuwonya arere kwahuywa lakini handi anatufuniha nesabo lyange ewo bitire manyahano mangi ngaluhu wale Nyasaye bore mwazaya kwa hamukaluhire Nyasaye kwecha mana kwekhala kwawulo kwabona Nyasaye okwinya ko ni sina mubulamu bwange okwinya ko Nyasaye ni sina kulwa abana bange okwinya ko Nyasaye ni sina kulwe eserero syange okwinya ko Nyasaye ni sina kubyasara byange Nyasaye kurindirise enagani borembo mukaluha no huluha no hurindirisa no hutama esubira lyao muniye nyoyiro okununulwa khobulamu bwao nende amani kawo. Ebindu bino bihayire abandu bange abokusubira nende batasubira nyosikera no kubitira minyahano mingi mustabo si Ayubu kumanye no mundu wabitira manyahano mangi mundu wari wabitira madinyo mwicha wa Ayubu nacha nalo mano manganda Ayubu mu Ayubu hatanu no somo nyali wa 18 ne 19 soma Nyasaye nalo mano manda Ayubu abora Ayubu mbwe Nyasaye anyala kera wa chunulwa lakini handi Nyasaye uno anakuboya anyala kera wabande bidonda na handi anabiwonya awala bwana kununula mumatemo nendesh minyahano emingi na okutusa mu mitego ekyo mayani nesabo lyangewe orutekerese khasi abulana Nyasaye wao yakuhera Nyasaye wao nwemba basi Nyasaye wao owakulonga Nyasaye ulotekere sana Nyasaye ori mulai Nyasaye okholanga kalaka mangari mwakimwa no mundu atakanyale okhola byahabere bilai wa mutingara wa mukingura emoni chao mana wabola Nyasaye nyinyo kukaluhira nyaa ne biyere ngonye bukhoni inei lakini si bunyore Nyasaye sikhasi abulana okukaluhira mbo onyole ohununula ninjo kumala nyosa mustabese si Isaiah sikusomera kadatu somero nyalo 15 ndio 17 lakini njo maririsa ninyo oringala olunyalo 18 londagane wala mbwe mbobulano lingala omwami wao arindirisa
ili ahubonere embabasi naye anyole kukingulwa hulwa esisasiaye. Dagana ibona mwilingala Nyasaye wao omwami wao owakulonga waterese kulunde sialo arindirisi. Khasi ablano luno mano maninawe Nyasaye uno mano manga hon akuluwae mwamu walonge kulunde sialo dagana ibona mwe arindirise ili ahubonere mbabasi. Unyalo abano hore mahuwa akata kuanira obona mwe ese Nyasaye anyelande ya mahuwa kimbitire mona madinyo ninyo kuba mwe Nyasaye orembwe muhukaluha kwao ndokwe onjeresa nendo kurindirisa nendo kurera niyo wananyola obuonya bwao omurembe kwao obuhiri bwao amani kao ni Nyasaye arindirisa luno yodalu Nyasaye arindenge mbwe anyolo kulomalomani nawe eobero tekerese eminyahano kyabana bao minyahana kyenyumba yao eminyahano kyobitire mu kibeki amaluwae kibeki ebindu bibere byo parambweni nevere kama ebichubo elaana mudala lyao Nyasaye abere nahurindirisanga walambwe dagare walambwe omwami wao ahurindirisa arindirise ili ahwekese embabasi chaye ili anyolo kukingulu abere sibolu yare kulwe esisasiaye. Sasi ablano Nyasaye wefwe Nyasaye wesisa Nyasaye wembabasi Nyasaye ufukirira bosi siye chahulu balaba lungi lakini ye chahulu abono ngaiwe ngaise mbwe balaba mufukira balaba kaduha huniye ababona mwe Nyasaye njichanga lundi nyolo banunula nyakula malala na ili Nyasaye uno omuri ngara na hola hosindu eskabuha ni manyire mu wicho tsobulori ona ngonyano la malala ni nani obole msumba Nyasaye wala wamani nange ni Nyasaye hore sindu sita para ambwe tinyala siyo hola maisha kange nyahalu ono Nyasaye hasi ablana enyol ohola maisha kao eunde keresa nyakula ameni na dahobole mahuwakane nyuma anje alafu nchola amani nawe Nyasaye fula ote kalamatwi oburirisanga buri msiamlala yecho kalusa daho kalu he nyuma anje wala Nyasaye ba mwamwalo onge kulunende sialo de dudu mberi wao ngwa makulu kao Nyasaye umbere ndehere mbichange ndehere byonono byange Nyasaye njiru heninja ningonyo buhonyo kleine lakini si nyore ounyolomore baba hukaluhira ulonande kuwaliao mbere njeke sisi embabasi chao ndesa sasiao undehere na unjose umbukure misigo kyana otiomno Nyasaye otiomno mwa nyola amani nawe handi ulamire habicha Nyasaye saye unofukirire wahabona mukaluhira Nyasaye wesisa nyasola amani nawe habicha Nyasaye chihuola ho Nyasaye anyolo kureto buhiri mukati mwao ewo wafukira mbo mukaluhira Nyasaye uno baba Nyasaye huebasa ulishamlala ula wa urembosi chao loasa wakano nasaba mbo murehere mumbera chabitire mucho mayanu minyahano kyabere mu Nyasaye burira bomana onyolo kalusa ohurira kwa bana bawo kalusa mwami inyo musabira minyahano kyabitiremo abitire na hayro kunyolo huluha anyo ahoyro ahasanya biro kunyola ohununulwa ndo kunyolo buhiri no watu bora mwami mbo kukaluha ndo kurindirisha ende okubande imani ende subira mukati mwao bo mwami nyo kurimo obununuli bwefwe obuonya bwefwe ndo buhiri bwefwe baba nyosa bahulwa ula owahalama obere no nyahana
baba nakutomba nanyolena obuhonyi osaba mu Nyasaye dira ku maisha kae dira ku lwebulolwae dira ku mwami ku eserero sye dira ku byasara bye dira la usijosi wabere ndeminyahano manu ukhola ku Nyasaye iluyari ndefu makukaluhire nakubilo muno nakwebasa saba mu mwami ukhole nga Nyasaye naritaria uri kingulu saba kano kosi nisubiro bitamta Yesu Kristo mwani efwe amen. Muno kuliho resembles ya Nyasaye ano Western Nyota TV ngambole metakange Reverend Nelson Ofunja ne unyalawanyo laho namba ya simu 0722365269 ingaluhira mo 0722365269 ehabicha Nyasaye chibena amen. Karibu mwami moyo kwanje, karibu mwami. Atio murisi wa Western Nyota TV mmetabananga Reverend Nelson Ofunja nindi omwai Saints Covenant Church Huruma ninyaso karibisha nendo kubora mbwe karibu ndabye changaho Western Nyota kuri Lwakutanu ochaka saa moja na nusu chechuri nibu karibisha mbwe ngana nange ile kunyola kurembo si ya Nyasaye yabana luma nafwe Nyasaye wongere mikisa anyola kuperese habi kanisa yefwe Saints Covenant in the headquarter la Busia County as was spoken Christopher Funja ne nyala wanyola unamba esimu 0722365269 nino ndramo 0722365269.